Ӗҫлеме ӳркенмен тутӑ пулнӑ теҫҫӗ халӑхра. Ялта пурӑнакана хуҫалӑх ӗҫӗ кӑмӑла та уҫать, савӑнӑҫ та парнелет. Тата, паллах, тупӑшне те парать, майне пӗлсен. Елчӗк районӗнчи Курнавӑш ялӗнче пурӑнакан Василий Ефимов ялти пурнӑҫа ачаранпах юратнӑ. Ҫавна пулах пулӗ вӑл ҫуралнӑ тӑрӑхра кил-ҫурт ҫавӑрнӑ. Халӗ кунта вӑл пысӑк хуҫалӑх тытса пырать. Василий Ефимов ял хуҫалӑхӗпе ӗҫлеме мӗн ачаран ӗмӗтленнӗ. Ҫемье ҫавӑрнӑ хыҫҫӑнах ҫамрӑк каччӑ пысӑк хуҫалӑх тытма пуҫлать. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усрать. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн Василий Алексеевич путенесем ӗрчетме тытӑнать. Вӗсене валли вӑл ялта кивӗ ҫурт туянса унран вите тӑвать. Кунта 3000 ытла путене тытнӑ. Ҫичӗ ҫул путене усранӑ хыҫҫӑн Ефимовсем сысна тытма пуҫлаҫҫӗ. Вӗсем валли те ятарласа вите хӑпартаҫҫӗ, шыв, ӑшӑ, ҫутӑ кӗртеҫҫӗ. Тупӑшлӑ аш-какай туса илес тӗллевпе Тутар Республикинчен ӑратлӑ 10 сысна ами илсе килнӗ. Халӗ хуҫалӑхра 90 ытла сысна. Вӗсене тӑрантарма тырӑ туяннӑ, кӑшман та сахал мар хатӗрленӗ. Шыв пирӗн автоматически мӗнпе килет, водопроводпа килет, поилкӑсемпе ӗҫес. А ҫитермен те он тырӑ ҫавса купатса хунӑ. Урпа, тулӑ и мӗн общий ӗнтӗ мӗнсем пахча ҫимӗҫсем пӗрле хутӑштарса ҫӳретпӗр. Курӑк мӗнсе тураса паратпӑр ҫавӑн пек. Сыснасем тытнисӗр пуҫне Ефимовсем хурт-хӑмӑр ӗрчетеҫҫӗ. Халӑха таса пылпа тивӗҫтерме васкаҫҫӗ. Хурт-хӑмӑрсен те пирӗн атте чухнех ӗлӗкех ӗнтӗ усранӑ. Миҫе укҫан пуҫланнӑ астумастпӑр. Пирӗн пӗчӗккӗ чухне хурт-хӑмӑр пулнӑ. Кайран ӗнтӗ атте аннен мӗнне традицине малалла паратпӑр ӗнтӗ хурт-хӑмӑрсем пӗтерместпӗр ӗнтӗ. Вӗсем пӑхса ӗнтӗ пӑхасси йывӑрах та мар пек ӗнтӗ ӗҫӗ нумай, ну ӗлкӗрсе пыратпӑр ӗнтӗ майпен. Ӗҫчен ҫын ӑста пулнӑ тет. Ҫавӑн пек ҫынсем ҫинче тытӑнса тӑрать те ӗнтӗ пирӗн пурнӑҫ. Чӑваш ҫыннин чи хаклӑ ырӑ енӗ – ӗҫченлӗх. Ҫак пархатарлӑ туртӑм кашни чӑвашра пулсан тем пекехчӗ. Вара пуласлӑхӗ та тӗреклӗ пулӗччӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров.